3, 2, 1. Three, two, one. Here we go! 예, 안녕하세요. KLC의 임상현 대표입니다. 안녕하세요. 린삼입니다. 네, 안녕하세요. 에스라인더스트의 시단입니다. 안녕하세요. 그라바스타 코리아 박상진 대표라고 합니다. Hi, I'm Shiv. I'm representing DJI here today. 저는 에이폰 메이커랑 피부맥 에레나입니다. Hi, my name is Mario. I'm from GMK. Hello, we are Osime. We are a Canadian KitKat brand. Hi everyone, welcome to iQnix booth. 안녕하세요. 델라키라고 합니다. 반갑습니다. 네, 안녕하세요. 아티산 브랜드 샌더나트를 운영하고 있는 샌더입니다. 아티산 키캣 브랜드 비키 아틀리에를 운영하고 있는 조라고 합니다. 네, 저는 나무아트 대표 공남호라고 합니다. 안녕하십니까. 저 2년차 아티산 작가로 활동하고 있는 도트라고 합니다. 저는 토이케 스튜디오를 운영하고 있는 배재협입니다. 네, 안녕하세요. 이번에 러브 휘슬 팀으로 나온 클라우드 민서라고 합니다. My name is Chad. I go by Bad Chad on the internet, and the brand, my artisan brand is Rubber Hose. 大家好，我是 OLAB QK 和 Neo 还有 TipTap 的负责人。我是来自 Creative 的赵凡磊。大家好，我是 Milky Case 的总经理陈昭义。大家好，这边是 Choose Force，我们。大家好，我是来自 TUT Kids。 Hello friends in South Korean, I'm Sophie from Wuche Studio. 大家好，我是来自装备前线的刘哲宇。Z Frontier 是我们的品牌，我们来自中国，